Tere! Siin videos räägiksin ma järgmisest olulisest asjast, mida sa peaksid endale teadvustama. Muutuma teadlikuks sellest, et on olemas siis vaenlane sinu enda sees ja ka sinust väljapool. Et võib-olla sa oled juba märganud ka seda, et kui sa oled teinud enda elus mingisuguseid toiminguid, liikunud võib-olla mööda mingit enesearengu mingit teed pidi, siis sa oled märganud, et miski justkui töötab sulle vastu ja oled tähele pannud seda. Ja see nimelt see siis vaenlane, kes on sinu sees, on nii-öelda sinu enda ego, kes tegelikult ei soovi, et sa vabaneksid ja liiguksid suurema vabaduse poole enda olemuses ja muutuksid teadlikuks sellest, kes sa tegelikult oled kui vaimne olend. Et ta püüab sind nii kaua kui võimalik hoida, nii madalal kui võimalik, et sa Jumala eest seda läbi ei näeks, seda illusiooni, mille taga ta tegelikult peidab, et sa oled eraldatud nii-öelda siis teistest inimestest, eraldatud kogu sellest maailmast enda ümber, eraldatud nii-öelda siis loojast, sinu kõrgemast olemusest, sinu enda südames. Sest kui sa sellest läbi näed, siis ego kui niisugune kaotab oma jõu ja võime kontrollida sinu olemist või olemust, sinu psüühikat. Sest sellisel juhul sa võtad vastutuse ja lõpuks otsustad, et ma hakkan tegema otsuseid teadlikult, et sul ei ole selleks vaja ego ja tema mingisuguseid programme selleks, et siis elada ja toimida. Et see on siis nii-öelda üks osa siis nii-öelda sellest vaenlasest sinu sees. Välimine vaenlane, kui sa vaatad enda ümber, sa võid näha mingisuguseid näiteks inimesi, kes käituvad teatud moel, eks ju, kes püüavad kontrollida, manipuleerida inimestega, mängida mingisuguseid võimumänge, kuidagi võib-olla mõjutada sind, kontrollida, siis ka nende ego nii-öelda, eks ju, on samuti, kes töötab ka põhimõtteliselt ja teeb koostööd sinu nii-öelda egoga, eks ju, töötab sinu arengu nii-öelda kasvu vastu, nii et seal võivad nagu mängu tulla ka teiste inimese psüühika ja nende egod nii-öelda. Ja samas on ka sellised jõud, mis ei ole meile ka nähtavad energeetilises plaanis nii-öelda, eks ju, mis on olemas ja millega me puutume kokku igapäevaselt, kes püüavad meile nii-öelda öelda, et sa ei ole väärt, sa oled lihtsalt üks surelik, kes elab ühe korra ja üldse kuskilt läbi suure paugu tekkinud mingi ahvist arenenud olend, eks ju. Et selle kõigega nad püüavad ka mõjutada nii-öelda massiteadvust, eks ju, on mõjutanud ja see on tugevalt sisse juurdunud, kus kohas siis läbi selle kontrollida täpselt samamoodi ka sinu nii-öelda psüühikat. Aga see saabki toimida ainult sellisel juhul, kui sa ei ole teadlik, et sinu sees on see nii-öelda ego, eks ju, kes avab ennast ka nendele välistele nii-öelda teguritele. Samas, kui sa vaatad ka seda, mis toimub meie majanduses ja üldse ühiskonnas, eks ju, kus kohas mingid tüübid, nartsissistid, eks ju, tugevad egoistid pürgivad mingi juhtivatele positsioonidele ühiskonnas ja riiklikutes mingisugustes organites, eks ju, selleks, et mängida seal võimumänge ja läbi selle siis tekitada nii-öelda kaost ühiskonnas, kontrollida läbi erinevate struktuuride ja läbi finantsi inimesi, hoida neid võimalikult madalal, kui võimalik, siis panna sõdima üksteisega ja mitte lasta lihtsalt nii-öelda surelikul ligi siis suuremale
vabadusele, paremale elule ühiskonnas ja neid mooduseid on veel erinevaid, läbi mille need nii-öelda välised justkui vaenlased siis toimetavad, aga ma väga võib-olla ei hakka praegu siin lahkama neid teemasid rohkem, et lihtsalt muutu teadlikuks sellest, pane see küsimärgi alla enda jaoks, kas on, võta julgus vaadata selle poole, sest ma tean, et mitte väga igaüks on valmis ja tahab seda tunnistada endale, et on olemas midagi minu psüühikas, sinu psüühikas siis, eks ju, väljaspool meie ümber mingisugused inimesed, eks ju, kurjuse jõud, kes kasutavad neid inimesi selleks siis, et täita mingisuguseid mis iganes plaane, et hoida võimalikult madalal inimest. Et jah, see on samuti väga palju aidanud mind selleks, et siis ärgata ja vaadata enda sisse ja enda ümber ja liikuda jällegi suurema vabaduse poole ja lõpuks siis võtta see jõud ja teadvustada endale, kui võimekas sa tegelikult oled, kui sa lihtsalt teed need sammud, et avastada oma tegelik olemus. Aga see on vajalik etapp selle juures ja ega midagi.